Үтеке Абуллын эфирге сақа сірі информационны бері студияға дуар тұрудық. Жаңыл ұғын ұлақан көл нәлігер екі кей сұрағы соқ сүпітіттен бірін өлігін көлттен бұлдылар. Жокускай мағаныгар көтер алы көрерге істерген Алла саңа ангар жетін арайдылар. Бұрны ұлғыға тұяқта қылғы бұйыл қағаңы тағырды әлбәқ лицензия көрілінді. Жаңыл ұғын ұлақан көл нәйлегер екі кей сұрағы соқ сөппетіттен бірін өлігін көлттен бұлдылар. Табалақ нәйлегін бағылығын сол бұячы етінлер бетінен сөппет жон күннете жерлергер қаландарғы күндерін белетір. Бұллақтарына атыржы қиын 11-іс күніттен қаландар чығылата қамса абата. Местетігер нәйлегіне көметінен чуға сәңгерінен көрдіңілер бұғылан тақсывыт сергер бұғыр бөлөх үлелер. Татта баңа қаршыларын ұрына сылдывы жон национальный баң нолог сұлыс батын онына прокуратура үліеттерін кітар өсі түгіл көрістілер. Көрсіүйік әмсіғалавы жон қағалғаларын бұғарыға туқ үлі ұтылырын кәпсәтілер. Бұй нені федералі манипулияны ұтару сұлыс баға прокуратураға үлі инспекциятігер әмсіғалавы предпринимателілері субағы суаққа ачылыр Сотыру көмінен сақа сереттен Госдумаға депутат Галина Данчиковаға физическай сереттер дойды бандыргар ұрынуларын страховкалы антуынан соқуыны көгілүйрігер әтіні ұтықтыры. Мағадан обалан салалтата обалас қалыматығар дере темір суылу сақа сереттен тұтар бұланнағы. Белігін онына суыл ес сайдыта суыға регион экономикатын ұлқандық атақтыр онын сақа сереттен суылу тардыыны табығастағынан ағабы. Дер Магадан обылған губернаторын әбәхінен толырачу Сергей Носов. Мен қаласалара бәстәғаттен темір суылу Магадан обылғағар дере терерді өлінер үт ұрыр мостаны тұту тоғастағын өсі төгіл бігер кетер. Регион салаятшыта Айсен Николаев әтерінен күрбә қалыма өліені онына бүлі федералның суылыры сетімнерін тағанан бүтін дойды үлін онына арға әңердерін қол бұға. Курдатты ағар суыл магистрала Хоцқы мұрға тақсары қатшығы оны дойды қоту әргімтәті сайдарын көгілуға. Ден республика бағылығын онына бұры бұтылсыватын пресс-лұспаты әйтіндері. Ұрқысыларғы мағаңыңа көтір ағылы ағас қалланандығар тағырже рүміннүр көрінер әбет болақтырына салғыннағы фулот күнін көрсі саңа ангар жетін үрілік бұғыға майғыға арайдылар. Бұ тұрар суғал көмен оңырар бөртілі өттер техникер дәбілінен көріңі рүміннүр дейлдері білдір. Мен үлелер сылар бар, тұхыттар тұмныден ақсы бар баққа, ағыз қаллан анығар үрімеуінен әрбет, сыра сылба да баранлара дейір авиация бетеріне. Кені бүгінгі күн бәліғаттан сүркеті көті ғылдар. Көскетірек 6-10 самолет барды. Мен өзіркенмір маңның ангары кенден соқ, 5-6 градусқа самолеті тағы деп служа дүрді бет. Маңның условия өлен болы, тұқы өлен ады. Білден тұрар маңық тұту үләне жәпчетір. Саңа тұтылы бұт аңғар ұстата тұрата сүрбәті өтті метрі еннәк. Сылар кетші үрімен үлетін ұтарға бараттынан қатшылылылақ. Техника қапсуғата күйінге кенге қолы сұрақан, кенесі бұл. Дімні време особенно, онында бұл переходной време. Хас, күйінтан хасқа, хасқа, хайынғытта күйінге Очень трудно, если я ангарга килдерда, потому что спокойно, он качественно для них подтянет. Бұл барығай тұтуыны ұтут сыл күйтен көхетін екі сыллағы тұтутан сағылаптырам. Бүгін бұл үйірілің түген екі бүктос қойды. Ол күрдік өсті бұманнық бұл сымым түві үз саңа бөртілет суғал көмен оңырырға көмелі өйіқтірі. Көтір алылар орта қылыма бұлын жаңыл ұстырғыры тұқтыры. Республика бұрыбытылыстығын бересідетілін әбәнәхін толырғатшы Владимир Солодов салаячыла бөлік бүгін намылғығыр үлілі Бөлік нәйліктеріне сыджан социалі объекттері көрді әйтті сайды тосқолларын жүлесті. Улус кейінігер Солодов Афанасий Шестаков атынан сынялан кейінін үлетін білісті. Көлікәчайын сұлушан оғы ұғыянларғыр сұртты онына тұтылла тұрар саңа ұғыяны көрді. Үйерек култура тұту әйгетін бересті бетелілері бар қағалғаларын туынан кәпсе әтілер. Тәлітелі салаячыларын кітары тұтылла тұрар объекттерге үйлі бұланын тұрымна атылыр. Бұл қайдық тағаны әпетті әбет бұллаға дейі, бәтчәл бірі нәхеленіне қолавары барта кәлін бейіға қайын жарықтанмад, қайын сыннеммад, концерттар бітірді қайын сыджабаттар. Үлілерге, конечно, условия бұд мөлтіғ, но бейі қықпұт барынан сылын ақсын, бейі капитайы қыра ремонтнары оңыра бұд,
Ага, тепло счетчик, келеттер бипит, благоустройство, мутор бупут, условия не терияты, вот я как тут барыны. Был гуверен дела сағланары туддағына Роспотребнадзор сахасирина управлинията оғоған Аллах табар юрекқа туттулар мал сал качествуатын онна кутталы суабатын кетири. Бұй 15 күніттен балаған айын 3 күніге дере управление специалистері оғы таңағын сабын, атағын таңағын, ағыр-ағын, оскола форматын, осколағы тұттармалын салын қачысты батығыр онына бұ табардар гигиенішіске ердебілдергер жоңға консультацияны ұйталылар. Роспотребнадзорынан школьный базар бола тұрар кемегер специалистер дежурсалары тәрелілуді. Қас понедельник, среда, оны пятница айы, күніс 3 частын кейхе 5 часқыдылы консультацияны беге ұтабыд. Оны керер үңсүйлері, әтейлері ұлабыд. Оны тағынан атыржақын 15 жығылаттан балаған айын 100 жығылағыдылы Роспотребнадзор горячи линияны аспыта. Білсер телефонуд 4-4-6-11 сүрбе ағыз, 35-6-12 сүрбе. Деление сасовин севергелен в неведомственная охрана урдарар харайр кыхтан наманыха кахайынтан документер ерденер. Белген обсайсуи салтуан ячейка бар қаз биддилерли сигнализациялах. Ол бұтуген тақсарда түгенегер етенлері бұғалы из дела министерстведен қарабылғар кирер. Буманнық саны харайр сири Россия дүнен соғыта джокускай гэрі арайдылар. Белетен әттеқа бұй ячейкаларға сасовин севергеленері болбаққа сыналақ малы салы документы урдары қысып. Белген өсе батуроны урар саңа анал сир оңғылдасы джар. Бұбей адел бұт көрт, онын перегарат алақта ақтырғар саны хранигнарларғар ячейкалары аренда берер. Бір договор сыны да оланы өтге екімей оқтауған соқовай. Салыры боланы, так, 4 сағылы тұтарылар, бірке, так, нарезной, гладкоствольной, газовой пистолеты болдым, мир бартын тұтавыд. Договор түрсовет, паспорт надо, оны разрешенелер, урохалары надо. Оны сразу қалдырылар, бі, саны тұтамарымыд, бұй жейкаларға ағыламыд, ұғабыд. Горны луын сұрсынна соныр жұттаргар көйінгі тұяқтақы бұлт лицензетін сәребе ұйыққа тәңнәқті күтілінні. Бұл қағаңы тағырды әлбіқ лицензия көрілін бұл жұттар ұлақан әрелләқ мұғыннулар. Сейлі бейгі горнай дауыстар біліқ бүткеп сейір. Сынялан паркатыгар сарсы ырдаттан оғылуын ұрғылуын әдердейін әменнен бүтін жекіргенінен да үгері түк түмістілер. Ұрқы жылларға таяққа 11-12 лицензия бәрілері біт боллағына бұйыл 6-10. Табаға 15, сотчону тұртасқа 10 әбейі 2-ні оғытығар, етенне ағыз қырджағасқа көңіл бәрілінне. Бұл туапсасты батын әспейгер түгінші түйес үстілен бар. Оның чақчы баатта ақтар, күсті әғірілләқ саналы ақтар, бағалақ лицензияға текселдер. Алтын тоқты ұлақтан ұқуаз ұқтысты бар. Енікі бүйбәр түгілді тартан көрел. Құрға ұқыға бұғырыға жататты. Парт қайан таппата. Оның бұйыл қайан таппатым. Бұйыл күнден бүппәт бола. Бары хилгіге бар бұл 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 Ордук саңа жоңғы табылы мечек гынарын Татьяна Осипова таяққа көңілі тардан бігергетті. Бәм ход білетті ақпын, бәм аппынан кірсе әжелі. Бұл бұйыл ханға сасыңа кет білет. Бұдым ход білет. Бұны бұл жұттары бәктері шүгей әбіт, жөчілері әл бәйбіттер әбіт. Лицензия бұн, кәргенім олар бұл ағыз, кәргенмір берім кәргенім бұл тачы. Бұл қағандан бұл айда күлді атаққы ба, барыта үйеренілі бі системе. Одан бары кем доволны, кем батақта доволнайды, бұттар үсі доволнайды. Одан бұл системе бүтін қағанды олар ұппапы, хем бір үйті тұрлоқпы. Аны күйін алтынне бейреттен сағалан ақсынгелі маңнайгі күнігердері бартыра тарпыт бұлтқы көңілерін туғанан, сорсыннақ сонор жұттар, бұлтшұттар кен келі тайғаны кәрген аны баянай бәләуін сом соқтыра. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай Бәрджігістеғ. Босния онна Герцеговина Сараева куратгар болбут фестивалга саха артыстар онне бут Болгария, Франция онна Германия кыттыга сүлелері. Ага ден кине сүрін біріхи онны 16 тынчы евроны ғылары сетісті. 2 тынчы 17 сылдақа Джокускай чугаханан ұғылы бут кинеға сүрін ролларга Михаил Апросимов, Феодосия Иванова, Сергей Егоров, Галина Тихонова, Афанасий Кылаев онне бут тұруанна картынаны ұстуға сақавыт сірін кинематографистыра кытты бұттыры.
Отуттан тақсы қоту сер көтер кынаттағыр ұшуынайдар чип кетерттілер. Ноу көліеттірі Илина Азия көтердірі қанына аянныларын чөпчу бұғара сылтын бұл сотрутағаты аллара қалыма онна аллайық ұлыстырғар. Отын 6 күніттен атыржақын 15 күніге дере экспедиция ұттылар. Же итичче шугатан баран кыл мүччү куаттары чакчы кыгы аба дейтеген биология институтун учуанайдыра сити курдук көтөрдүрү тутан датчиктары ийлелер. Научный экспедиция Алла Яхага Аллара кылмага ыйтан ордук ыйтылында. Сүрүн сорук коту сир кырбый кынаттактарын анан менен чинчии. Маршрут пополлана эту Индигирка, Калымская протока, Карайурах, Алазея, Большой Хамасурах, он и Сундру. Там проект популярен совместно с Китайской академией наук изучение миграции животных. Экспедиция кемигер ушуанайдар оту тоғыз көтері тупуттарыттан сүрбе бес қасқа уанна сетті кубаға күн отынан иділер бұйға датчиктары иілілер. Иде әттеққа дөбен. Холобыра қастары тұйынан сөлден үйрен ағалан қараллан қайдылар. Белдейдер әт атақтарынан күтылынан сырсан тұттылар. Онтан кубаларға атын албас тұспа нема. Моторынан адио келеген, ұссан, харбут кубаға. Онда маңды ұғым палқалаққын, палқа төбі тұр маңды күрікті. Оны маңнетті маңды елін ұлаған адио келен. Арчағына кені көппат, туран қалдыр, оны ұлтын келен ұлаған бітті. Ол кенне аны чап-чарас пленканан сулан баран хоңыр қастырға, кубаларға, датчиктары, муанюларгар, бидер атақтарғар бейлақты кетерделдер. Онтан қара қастырға көксілергер. Очытығар кенлер қанына қайдақ сылжаларын, туға ғыларын жуанайдар спутник нөгі кетияқтары. Центральный Якутия бұл қорат аттығарыме үлігеттір бүт, мен коллегаларыме үлігі жылар. Оны уже атын көтердірі, олабыр сапыланы. Там кошунары да беркуту тут ажаллар онна ики тынча хүбө үс сылгадылы бар ягы проекта. Хотулустарга сылжан ушуанайдар өссө көтөр сүрөр аксанын ахтылар. Алыгы диги биен бир кыталыгы тоогантан такса канадский турыяны белететилер. Маны теңе тыгынчыптан такса кыл табаны ахтылар. Бу манды күле айылга маанылах оголору Ухан тенген элбилдергер туһуланар. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Жакускай. Беге бүгінгі сонымыд етеннік республика сонуның сейілі беге кампаниямыт интернет сайтығыр кейрен ағын көрің істің әтенге болың көрсеуқа дерем.